Televidente oyente, nos ta sigui elabora pa bo ta bon informa. Nos tin otro caso mas di corte cu ta tumando luga. E caso aki ta tumando luga riba e dia awe na Boneiru cu ta e caso Hector. E caso aki ta data diescinco di april di aña 2015 na Saba, caminda cu un persona cu a haci su mes culpabel di a kita bida di un colega studiante di dje na universidad na Saba. Por mira imagennan di Energia Vision tog. Na momento ku miembro di Kas di Detenshon ku ta Huis van Bewaring, Sentro di Detenshon aki na Boneiru ku ta JICN, kaminda tabata pasando ku e sospechoso. Esaki ta tratamentu pro forma di e kaso Hector ku ta tumando lugar riba e dia di awe. Pa loke ta e parti di defensa di e kabayero ku ta Senat Seivon, e persona aki, e abogado ta señora Alicia Blonk i awor aki ta atendiendo deseonan di parti di tantu abogado komo Ministerio Públiko pa loke ta e investigashon ku tin rondó di e kaso Hector ku ta un kaso ku a tuma lugá na Saba kaminda ku un dama a muri despues ku e persona aki lo mester a kita su bida. Pues esaki tambe ta un kaso ku ta presentando riba e dia di awe pa loke ta e isla di Boneiru, e kaso Hector ku ta wòrdu tratá pro forma pendiente pa program'é pa un fecha pa asina e wòrdu tratá ku kontenido.